A dzisiaj mam dla Was gniazdko od Akary. Gniazdko od Akary, gniazdko Zigbee. Bardzo fajne smart gniazdko, którego recenzję właśnie oglądacie. Zapraszam. Zacznijmy od wyglądu tego gniazdka. Jest to pierwsze smart gniazdko, które jest okrągłe. Nie wiem, czemu wszyscy zdecydowali się, że kwadrat to będzie oznaczało, że ono jest smart. Akara powiedziała, nie, nic z tych rzeczy, więc my zrobimy dla Was okrągłe gniazdko. Wygląda w sumie całkiem spoko, a tylko wyróżnia się. Wyróżnia się na tle innych. Jeżeli chodzi o kolor, to niezmiennie każde smart gniazdko ma kolor biały. Tak jak kupujecie Ferrari i pierwszy kolor może być każdym kolorem, byleby był w odcieniu czerwonego. Tak jak kupujecie smart gniazdko, ono jest z definicji białe. Po prostu. Więc tutaj Akara nie wychodzi jakoś super przed szereg. Jeżeli chodzi o samą budowę, w tym miejscu mamy przycisk, którym możemy go ręcznie włączyć albo wyłączyć. To jest taki przycisk, który ja nazywam przeszkadzaczem. A w moim przypadku jedyne co robi, to gdy podpinam jakąś inną rzecz wyżej, to ta inna rzecz je wyłącza. I tyle, bo samodzielnie nigdy akurat tego nie robię. Nie używam tego przycisku, ale jest. W tym miejscu ta delikatna kropeczka to jest taka mini dioda LED, dzięki której jesteśmy w stanie wiedzieć, czy ono działa, czy nie. Jak działa, to się świeci na zielono, a jak ją trzymasz w ręce, to się nie świeci. Bo ja nie przewodzę prądu, chyba że raz w życiu, ale mam nadzieję, że do tego nie dojdzie. Więc tyle, jeżeli chodzi o wygląd. Teraz porozmawiajmy trochę o jego specyfikacji, jak ono działa. To jest gniazdko Zigbee. To jest gniazdko Zigbee, co oznacza, że potrzebujecie do niego bramki. Ja akurat mam je podpięte do bramki Akara Hub M1S. Możecie je również podpiąć do Akara Hub M2 albo wielu innych bramek Akary i części bramek Xiaomi, ale bez bramki ono nie zadziała. Więc o tym musicie pamiętać. To jest zarówno zaleta, jak i wada. Jeżeli macie bramkę i macie dużo tych urządzeń, to o wiele lepiej jest, żeby one działały po Zigbee, a nie po Wi-Fi i nie zaśmiecały Wam sygnału. Ale jeżeli chcecie mieć po prostu zwykłe gniazdko, no to wtedy musicie pamiętać o tym, że trzeba tą bramkę dokupić, a ona kosztuje tam te 150 zł. Do czego ja go używam? Bo możemy takiego smart gniazdka używać do wielu różnych rzeczy. Możemy sobie sterować wszystkim, co nie jest smart, na przykład gramofonem czy PlayStation. Możemy ustawiać harmonogramy dla tych rzeczy. Ona ma mierzenie zużycia prądu, więc wiemy, ile dana rzecz nas kosztowała, po prostu ile prądu zużyła. Ja go używam przy moim home office, czyli mam jakby takie całe biurko, w którym mam wszystko do pracy i ona się uruchamia codziennie o godzinie 8. Żebym zaczął pracować i wyłącza się tam w okolicach godziny 17, 18, 19, w zależności jakie robię, no ale wtedy się wszystko wyłącza, monitor, no i dzięki temu po prostu oszczędzam trochę pieniędzy na tym. Teraz przejdziemy sobie do aplikacji Akara Home oraz do HomeKit, bo w sumie nie wspominałem Wam, ale to gniazdko jest zgodne z HomeKit. Tutaj tego kodu nie znajdziecie, bo on jest na bramce, ono się musi dodać przez bramkę, ale możecie je tam widzieć, więc zapraszam do aplikacji. Teraz pokażę Wam aplikację Akara, dokładnie aplikację Akara Home, w której możemy znaleźć to gniazdko. Jest ono u samej góry, tam gdzie mamy kontrol, gniazdko, sypialnia. Ja sobie mogę już z tego poziomu je wyłączyć. Widzicie, coś trochę kręci. Proszę. Albo włączyć. No ile to trwa? 3-4 sekundy? Może 5? Włączone. Gdy kliknę sobie głębiej, no to wtedy tak. Po pierwsze mogę sobie powtórzyć to, co było u góry, czyli tutaj klikając na tą ikonę gniazdka mogę nim sterować. Działa to odrobinę szybciej. Poza tym mamy tutaj zużycie energii. Tak jak widzicie na dole pokazuje nam, ile zostało zużyte dzisiaj, ile w tym miesiącu i ile w ogóle. Więc to jest bardzo fajna funkcja, że to w tym gniazdku mamy. Mamy również timer, czyli możemy sobie ustawić za ile czasu ono się powinno wyłączyć, na przykład za 15-20 minut. To się przydaje, gdy powiedzmy, że dziecko idzie spać i mówimy, że za 20 minut się wyłączy lampka, na przykład. W górnym prawym rogu mamy takie 3 kropki i gdy ja sobie kliknę, to mam więcej opcji dla tego gniazdka. Mamy jego nazwę, mamy lokalizację, gdzie się ono znajduje, do jakiego huba jest podłączone. Ono jest akurat u mnie podłączone do huba M1S. Mamy też informację, w ilu automatyzacjach czy scenach bierze udział. U mnie akurat 0, bo jest ono po prostu wpięte do HomeKit i tam nim steruję.
i jaka jest jakość sygnału Zigbee, akceptowalna, no to w porządku. A gdy ja sobie przejdę do aplikacji Dom, no to mamy już to gniazdko w tym miejscu. Ja sobie tutaj zmieniłem akurat nazwę i mogę sobie nim sterować. Mogę je tak samo włączyć albo wyłączyć i mam również opcję dopięcia go już do różnych scen. I tutaj już jak widzicie, tych scen jest kilka. Głównie sceny właśnie związane z uruchomieniem się, gdy wstaję, no i wyłączeniem się, gdy idę spać. Czas zatem na podsumowanie tego gniazdka. Ja je dostałem z sklepu alget.pl, czyli od oficjalnego dystrybutora Akary. Ona tam kosztuje 130 zł, więc to jest mniej więcej cena, którą musicie wydać na to gniazdko. Ja jestem z niego zadowolony. Działa bez problemu, bardzo fajnie łączy się z HomeKit, nigdy mi nie wypada. W aplikacji Akara Home też jest, aczkolwiek ja tam raczej nie zaglądam, więc szczerze mogę Wam polecić. Jeżeli budujecie swój ekosystem na Zigbee, to jest bardzo dobre gniazdko. Jeżeli szukacie pojedynczego gniazdka i nie chcecie nic więcej, to raczej szedłbym wtedy w rozwiązania Wi-Fi. Więc mam nadzieję, że ten film Wam pomógł w dokonaniu wyboru. No i zapraszam Was do naszych pozostałych filmów, lajkowania, subskrybowania i pozostania w kontakcie razem ze SmartMe.